Sitie lor pwin pli o Grann Rivier Nordwes, Latour Koenig, moniman inkontournab sa rezion Lil Moris la, pe dominn Port Louis ek enn parti lakot wes depi plis ki 150 an. Latour Koenig, li fer apepre 17 met oter lor 5 met larzer. Li finn konstrir par Henri Koenig an omaz pou so papa, Jean-Antoine Koenig, ant bann lane 1830 ek 1840. So konstriksion ek so arsitektir bien partikilie, e seki ankor pli etonan, se ki zame li pa finn termine. Latour finn travers letan e li finn temwin plipar bann evennman inportan de nou pei. Klase patrimwann nasional depi 1958, sa latour la, ki fer parti Sant Nelson Mandela pou kiltir afrikin, finn restore konpletman ek pe vinn lespas lar Latour Koenig. Latour Koenig, enn latour martelo, enn for, enn sitadel, kifer zame pa'nn finn konplet sa konstriksion? Ki so listwar? Alor, Henri Koenig, se enn mo gran, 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 gran papa. E inn gagn boukou desandan. Kan an 1992, nou finn fet bisantner arive bann premie Koenig, nou finn retras 1632 desandan. Henri Koenig proper, so papa ti enn dokter ki vinn instal li Moris, e li gagn sa piti la, e Henri Koenig finn enn gran lezis, enn avoka, enn avoue pledan, kouma zot ti dir sa lepok la, e li finn gagn so sertifika davoue a 22 an. E li finn enn mari boug, brilliant guy. Li finn batir enn tre gran fortinn, me so papa ti gagn touzour enn espes sagrin. Lalmagn, kot li ti reste, kot so fami ti reste, ti apel sa enn landrwa ki apel Miltenberg. E kan boug la ti gagn boukou, boukou, boukou kas, li inn anvi gagn boukou, boukou, boukou loner. Alor, li inn aste later. Alor, tou seki li ti pe met dan so bann abitasion, kouma ti apele a letan lontan, bann kann, bann sesi, sela, perdi tou. Donk, gagn sezi, li retravay, li ranfloue. Se pou sa ki Latour Koenig zame pa finn fini. E alafin so lavi, ti ena so lakaz, latour pa termine, e boukou dimoun inn dir ki ti aret konstriksion latour parski enn esklav ou enn travayer, depending on ladat exak ki sa finn arive, ki kan ti pe met bann ros lao net, ler ti pe fer balistrad, enn espes ranpar, enn ti lavarang. Alor, dan nou zistwar fami, bann la ti dir, kan sa travayer la inn tonbe, inn mor, bonom la inn dir, "Aret fer sa konstriksion la." Me se sa, se lalezann, se pou fer zoli. Apre lamor Henri Koenig an 1870, Latour Koenig finn konn plizier lezot propriyeter. An 1985, Mauritius Housing desid pou konverti sa propriete la an enn zonn rezidansiel ek apartir sa moman la, landrwa finn vinn kartie Latour Koenig. An 2011, nouvo batiman Sant Nelson Mandela finn inogire dan landrwa mem kot Nelson Mandela ti poz premie pier. Depi sa moman la, Sant Nelson Mandela finn vinn gardien Latour Koenig. Latour Koenig, pandan so listwar, finn konn plizier faz konsolidasion. Me an 2019, gouvernman Moris, sou leadership Pravind Jugnauth kom Premie Minis, zot finn obtenir bann fon pou fer enn restorasion total batiman la. Bann travo restorasion finn dir pandan 2 an e ki finn fer an de faz. La décision pour restaurer le site de la Tour Koenig ti aprouve par le National Heritage Fund Board, le ministère des Arts et du Patrimoine culturel et le ministère des Finances. Et donc, la restauration de la Tour Koenig ti fer en deux phases. Et première phase ti komanse le 3 décembre 2019 et ti termine le 21 octobre 2020. Et bann travo ki ti konsiste dan faz 1, sete provizion pou enn nouvel twatir e enn nouvo flooring e refer bann joints. E deziem faz, ti koumanse le 7 zanvie 2021 e ti termine lafin me 2021. E bann travo ti konsiste an enn new mezzanine floor e avek enn nouvo staircase. E seki pli inportan, se ki lintegrite e lotantisite di sit ti pran an konsiderasion pandan le travo. Azordi, Latour Koenig finn retrouv so splander dantan, me li ena enn nouvo vokasion. Latour Koenig finn touzour enn sours inspirasion pou boukou artis, depar mision, vizion ek lobzektif Sant Nelson Mandela. Latour Koenig pe vinn lespas lar, enn landrwa dedie a kiltir, a lar, lamizik, sante, danse, expresion korporel, enn landrwa kot pou ena bann expozision, bann latelie, deba, kozri. Latour Koenig pe reviv.